Welcome back to my channel once again to all viewers. आज चाहिँ मैले 2082 सालको शिक्षक सेवा आयोगले लोअर सेकेन्डरी लेभलमा सब्जेक्टिभ क्वेशन अन्तर्गत सोधेको दोस्रो नम्बरमा सोधेको अलि फरक खालको प्रश्नको फिडब्याक लिएर आएको छु। How do you differentiate critical reading from passive reading? प्रश्नको पहिलो पाटोले के सोधेछ त तपाईले क्रिटिकल रिडिङ र प्यासिभ रिडिङलाई चाहिँ कसरी भिन्नता वा कसरी छुट्याउनुहुन्छ भनेर प्रश्न सोधेको छ। प्रेजेन्ट एनी 3 एप्रोप्रिएट स्ट्र्याटेजिज अनि तीनटा तरिकाहरू पनि उले रणनीतिहरू पनि सोधेको छ। With a discussion to enhance critical reading skill in English language learning. हैन इंग्लिश ल्याङ्ग्वेज लर्निङमा चाहिँ क्रिटिकल रिडिङको कस्तो भूमिका रहन्छ हैन त्यसले चाहिँ कसरी त्यो रिडिङ स्किललाई प्रमोट गर्छ इन्हान्स गर्छ भन्ने सन्दर्भमा तीनटा के गर्नुस् त स्ट्र्याटेजिजहरु लेख्नुस् हैन एन्ड टिचिङ कन्टेक्स्ट फर लोअर सेकेन्डरी स्टुडेन्ट्स तीनटा स्ट्र्याटेजी लेख्नु पर्यो र त्यो स्ट्र्याटेजीले चाहिँ कसरी क्रिटिकल रिडिङलाई एनहान्स गर्छ स्पेशली फर लोअर सेकेन्डरी लेभल स्टुडेन्ट्स। यो भन्न चाहिँ लोअर सेकेन्डरी लेभल स्टुडेन्ट्स भनेर भन्न खोजे हो हैन तर हामीले चाहिँ लोअर सेकेन्डरी लेभलको सिलेबसलाई आधार मानेर उत्तर दिदा पनि भयो होइन भने यो चाहिँ लोअर सेकेन्डरी लेभल भनेर लोअर सेकेन्डरी लेभलको क्वेशन हो भनेर जनाउन मात्र राखेको कुरा हो। किन भन्दाखेरि एज अ इंग्लिश ल्याङ्ग्वेज लर्नर critical reading skill can enhance all level of the students. Okay, this may be from grade 1, grade 2, grade 3. Okay, the level of critical reading might be different. Okay, but it ultimately enhance the reading skills whatever the level. Okay, now first of all, we have to understand the questions. The first part of question is asking us to differentiate. That means it is seeking your theoretical knowledge regarding critical reading and passive reading. Okay, so now let's move to the a model answer to this. Okay, differentiating critical reading from passive reading. यसरी हेडिङ राख्नुभयो भने सजिलो हुन्छ। Critical reading and passive reading represents two fundamentally different approaches to engaging with a text. Now let's move. We are differentiating okay passive reading and critical reading. हेरौँ त साथीहरु पहिला छ फिचर के को आधारमा डिफरेन्शिएट गर्ने यो राख्नुभयो भने अलिकति स्ट्यान्डर्ड वे हुन्छ होइन प्याराग्राफमा लेख्छु भने पनि इट्स ओके। ओके प्यासिभ रिडिङ के को लागि टु फिनिश द टेक्स्ट एन्ड अन्डरस्ट्यान्ड द सर्फेस लेभल लिटरल मिनिङ। सर्फेस लेभल के छ जस्तो सरर पढ्दै गयो यो एउटा चिठी रहेछ रामले श्यामलाई लेखेको रहेछ द्याट्स अल सिद्धियो। क्रिटिकल रिडिङ to interact with the text, analyze its meaning and evaluate its purpose and effectiveness. भनेको क्रिटिकल रिडिङमा श्यामले रामलाई लेखेको चिठी के को लागि लेखेको चिठी किन लेखेको चिठी जे को लागि लेखेको चिठी त्यसले त्यो कुरा चाहिँ के गर्न सक्यो कन्भे गर्न सक्यो कि सकेन त्यो कन्भे गर्दाखेरि केही मेसेजहरु छुटेन वा अझै त्यसमा केही मेसेजहरु एड अन पनि गर्न सकिन्थ्यो कि वा त्यो चिठीको इफेक्टिभनेस के छ कस्तो भोक्याबुलरी युज भएको छ त्यो भोक्याबुलरीले सही मिनिङ दिएको छ कि छैन वा अर्कै भोक्याबुलरी पो युज गर्नुपर्ने थियो कि टेन्स के थियो। ओके यो चाहिँ डिटेलमा डीप स्टडी गर्ने रिडिङ चाहिँ क्रिटिकल रिडिङ हो। माइन्डसेट प्यासिभ रिडिङ गर्नेको माइन्डसेट कस्तो हुन्छ हैन अनि क्रिटिकल रिडिङ गर्नेको माइन्डसेट कस्तो हुन्छ। द रिडर इज रिसेप्टिकल भनेको रिडर खाली त्यहाँबाट इन्फर्मेसन झिक्ने मात्रै के चाहिएको इन्फर्मेसन छ त्यो इन्फर्मेसन झिक्ने किसिमले मात्र उ पढ्छ। सिम्पली एब्जर्भिङ इन्फर्मेसनमा मात्र फोकस हुन्छ।
द रिडर इज एक्टिभ क्रिटिकल रिडिङमा चाहिँ के हुन्छ रिडर चाहिँ एक्टिभ हुन्छ एक्टिभ पार्टिसिपेन्ट भनेको उसले टेक्स्टसँगै खेल्छ इन्फर्मेसनसँग खेल्छ अथर छ भने अथरसँग खेल्छ वर्ड छ भने वर्डसँग खेल्छ अ डिटेक्टिभ होइन प्रत्येक लाइनबाट उसले केही न केही त्यहाँबाट इन्फरेन्सियल निकाल्छ अर अ क्रिटिक क्वेसनिङ द टेक्स्ट होइन टेक्स्टमा भएको क्वेसन वा त्यो जुन कुरा उसले चाहिँ कन्टेन्ट पढिरहेछ त्यो टेक्स्टलाई नै उसले क्वेसन रेज गर्छ yes or no what when where इत्यादि खालको उसले के गर्छ त क्वेसन चाहिँ हाउ होइन अनि त्यसलाई चाहिँ अलिकति क्रिटिकल एनालाइसिस गर्छ इन्टरप्रेट गर्ने खालकोले पढ्छ माइन्डसेट चाहिँ त्यस्तो हुन्छ उसको अर्को छ इन्गेजमेन्ट टेक्स्टसँग कस्तो इन्गेज हुन्छ त लो इन्गेज त्यति डिपमा इन्गेज हुँदैन द रिडर एक्सेप्ट्स द इन्फर्मेसन प्रेजेन्टेड विदाउट मच थट जे लेखेको छ अब त्यो कुरा ठिकै छ भन्ने कुरामा उसले त्यो राइट र रङतिर ऊ जाँदैन क्रिटिकल रिडिङमा के हुन्छ त इन्गेजमेन्ट हाई हुन्छ द रिडर इज कन्स्ट्यान्टली आस्किङ क्वेसन मैले अघि भने क्वेसन सोध्दै यस कि नो इज इट इफेक्टिभ इज इट फिजिबल भन्ने खालको क्वेसन जान्छ मेकिङ कनेक्सन उसले एउटा प्याराग्राफ र अर्को प्याराग्राफ बिच कनेक्सन एउटा डाटा र अर्को डाटा बिच कनेक्सन एउटा इन्फर्मेसन र अर्को इन्फर्मेसन बिच कनेक्सन छ कि छैन त्यो एउटा डाटाले अर्को डाटालाई भेरिफाई गर्छ कि गर्दैन एन्ड च्यालेन्जिङ आइडियाज त्यसमा दिएको आइडियालाई पनि उसले के गर्छ च्यालेन्ज गर्छ जस्तो क्वेसनिङ वाट इज द टेक्स्ट सेइङ हो जस्तो यो टेक्स्टले के भनिरहेछ यो एउटा चिठी हो भन्छ विद्यार्थीले अर्को चाहिँ वाइ इज द टेक्स्ट सेइङ दिस यो टेक्स्टमा किन यस्तो भनेको हाउ इज इट सेट यसलाई चाहिँ कसरी भनिएको छ इज दिस कन्भिन्सिङ के उसले भनेको कुरा त्यो कन्भिन्स खालको छ होइन कन्भिन्स खालको भनेको टोन कन्भिन्स छ कि वर्ड चोइस कन्भिन्स छ कि स्ट्रक्चर कन्भिन्सिङ छ कि वाट इज द्याट वाट इज मिसिङ होइन लेटर लेख्दा के मिसिङ भयो त होइन त्यो कुरा डिटेलली हेर्छ उसले अनि आउटकम बेसिक कम्प्रिहेन्सन एन्ड रिकल अफ फ्याक्ट्स होइन प्यासिभ रिडिङ गरिसकेपछि हामीले के चाहिँ आउटकम हेर्छौँ त लर्नरमा बेसिक कम्प्रिहेन्सन सामान्य कुरा बुझेको बुझेन र केही फ्याक्टहरू उसले सम्झ्यो कि सम्झेन जस्तो डिप अब चाहिँ क्रिटिकल रिडिङमा चाहिँ डिप अन्डरस्ट्यान्डिङ एनालाइसिस सिन्थेसिस एन्ड द फर्मेसन अफ एन इन्फर्मड ओपिनियन okay so these are the differentiation between passive reading and active reading in essence passive reading is like watching a movie for the plot while critical reading is like being a film critic analyzing the director choices the acting the cinematography and underlying themes okay now the question according to the question we have to go for the 3 strategies to enhance critical reading for lower secondary level for the students aged 13 to 15 that is for lower secondary level strategies need to be structured engaging and collaborative to build confidence and make the abstract process of critical thinking more concrete okay now 3 strategies first strategy to boost up our critical reading the Q matrix that is the questioning framework Q means questioning discussion lower secondary students often struggles to formulate deeper questions beyond simple factual recall what where who these are the basic questions to recall the fact the Q matrix a visual tool that provides them with question starters what, where, who, when, how, why, which, what if combined with the verbs is, did, can, could, will, might. Okay, this framework systematically guides them from simple comprehension to higher order critical thinking questions that is analysis, evaluations and creations. Okay, this type of question is of critical reading. Okay, implementation in the classroom. How to introduce Q matrix? First of all we have to give the definition of
matrix, okay, Q matrix. Provide students with a handout or poster of Q matrix. Model the process. While reading a short story or article as a class, stop at a key point. Model creating questions using the matrix. For example, what is the main character's problem? Why did author describe the setting as gloomy? What would you have done in this situation? How might the story change if it has old from it is if it is what told from another character's view? Now, group activity. In peers or small groups, students are assigned a section of text. Their task is to generate 2-3 questions using the matrix for each category. Now you will provide the matrix, then they are going to ask the question or make the question from the text. Now class discussion, they have to discuss in the class. Strategy 2, somebody wanted but so then. That means summarizing, analyzing, or conflict. Discussion means discussion, okay, how we can implement these strategies. This graphic organizer moves students beyond simple plot summary, this happened then that happened, and forces them to analyze the core elements of narrative. Character motivation, somebody wanted, conflict, and resolutions. Okay, this is the plot overall scenario of the story or sometime in the essay. It is excellent for tracking plot and character development and for understanding cause and effect, which is a fundamental critical thinking skill. Okay, how to implement this? Introduce the acronym, write SWBST on the board and explain each component. Somebody wanted but so then. Okay, guided practice. Use a well-known fairy tale to complete the framework together as a class. Now number 3. Okay, you have got number 3 strategy. Okay, think alouds with annotation symbols. So here is the discussion how we can implement in the classroom. Okay, then we have to move to, okay, these are the practice. Okay, okay, you can pause this video and you can make a complete note for this. Okay, I don't want to make the longer video. Okay, this much for today. Please don't forget to subscribe and share the content. Okay, and if you have got any idea regarding this feedback session, you can drop in the comment box. You can suggest us better idea or better writing, okay, for the answer to these questions. Okay, you can make a pause in the middle and you can read again and make a note. Okay, students, okay, this much for today. Don't forget to like, subscribe and share.